je Baba Goria ni kogni mote sungora tini khula gitu ngo. Ha kuat jeda orang teke 1 kilometer jaga tangge tibu pratongo kasya. O jagan teke o pikodok samani 1 kilometer o tangge gopang kasya kotoma project tongo tolawo bini kesirok mana mesan. Kutai kret kufu, gam sampai kufu, be kret kesak. Ruko to kanja kita hi kupur sampai kupur tunjak. Oh, haji na. Hello Baba. Sade. Khulumka. Nini kok sama haikeno. Nung je sama haikeno. Sung to tabo kairam parawono tonggodo bo hap jakmani wo Biramani tirpra. Hengke nung sama haikeno kami amchani lukurok bo naituk laika phungo. Hengke naitugui manliya. Tabuk sarik ni pastao nung je interview puro samani. Tabuk bo haino naikha hengke tabuk bo manliya. Hingga tabung nini kok no kami amchani lukurok tatal ni kok khusai tongkha hingga abono tui neng tamo kok sana musung Kanade. Ang tabuk to ang man kan kate kubi ni to tatal lagra nai. Aw. So de ang to di sana ye samani. Angka bong no kharak jage ang samani. Tabuk borok Rutokgwi o jaga ta kisa sa thanga kano malani tu borok o jaga sogu yang tonga. Neng samani jaga sogu yang itong kota. Phungo thangka te kasa tima tei. Angka te kasa tima tei ba ke manai ba. Neng ke biang galani sa baba. Ang sao tabuk to kingla ba. Bini je ban bai mani to kingla ba. Pugla ni ban je bin ban ni je hakwa ke bai mani. Ban ni sakatana. Apa ini kena deh, ban je, bayi mana otai jom, kau nak kau mana otola, ke, obong ke, pula bayi tu kingula kuna, objakta, ya Norok taman. Jadi ban ni tabuk anongan saudo, bini ban ke, pula kuna bayi tu kinguna objaku. Ayang ni otai nak kau mana obo ni tibu pura ni yang sahur mani tahu miya do. Obon kasya tibu pura kan awo kasya harung hai lai serok bagan. Untuk pen sela bupang harap totong. Borasu terus saja. Tongi pana man kena. Jaga soya ko ang tasingo nugo ang Norok kena berlaku saka. Borok kan apelnya borok kan awal soleknya. Ke sirok pakai mana sinak kam tangga senai pun kaji ni sama ni borok. Nunggu nong pun nama robot kriba. Do. Ang nanai tong ble. Aku nanai tong ble. Ako baba neng jadi na asukui nai tong ke tabu tani pun number tonggo. Hengke jeng to orang jeng tabuk bini kethi jagar kethi no kungko stong kodo. Neng to koruk press club hengke sih kena bupur ni simi orang pai tong pai mani. Hengke jeng to 20 September eba 20 tarik ni simi jeng pai tong pai mani. Jeng 1 September ni simi mana ektar ni simi ta ektar ni simi pai tong pai mani orang ngat tini bai jeng 20 din hai kawi tong kha koruk press club. Hengke baba tabu kami am chani lukurok hengke nini kok ni mote nai ne borok to sai tong khat mo tatal sing khna bo bisa se sala lia haita kok hengke kok kre tatal nga kang ব্যক্তিগত ফাইনে কইছো hengke do tabu hengke borok sawo jeng to ek mas lai thangka bini mangkthwi manliya JCB phai bo tabu sudro JCB to cholini tong running khurui hengke baba neng phaiji hini samani kokta borok hengke jeng rang khoros gari bara khoros je nangmani jeng resinai neng phana phaisidi phai phunugiri phaisidi jeng khurina siwana hne tabu ko kami am chen lukorok salai tongmani kokta dok Norok khana salto jote trai khaini gari acha khana salto jorate nai trai khai gadi hingke neng samani hingke neng samana haikana boro buphang koto khurui nya lekhaba tabu jaga trai khama pore ang roibar ni dinapur phaimano saman dinapur no tobo od dudin bising ang phai sopanya roibar ki sombani bisingo neng phai sopanya baba Norok gari maro honai gari maro honai kami am ten lukurok Gosikha neng gari tubui phana phaidi borok rang ri hornai je nangmani haita neng tobo bini Mangkwthwi khurui gari phaisidi hini nini yakong Norok na ponto trai khajita acha nini yakong romi bo khulumka borok khaisi borok 다싱어 당에 구게다. 어머니 살짝 샷no 검소검 아다 킬로미터로 바 어머니 살티 이거 300m로 당근이나지. 아버니 사이 300m 당이만 아이피나냐?
Acha ke tini to horeng kabak khana phungo nai ni to nung kok rekha nung kok rekha khana de eh borok to bo lama botok nai thanglai ma ba orang kha hai lekha ha okay to nung kok rekha sombar ba roiba ni bisingo nung phai sok painai Acha hangke do asung non baba paithago nini sinimung kisa bot thayo tong neng bopurun simi mataiman eba tama mataimani puji tong mani nini mungrok kisa sagara dido matai hingke baba Goria thok thekena do Baba Goria neng mataimano na nini aro da hapai Baba Goria sayo mani soriwa habai Acha tong ta ma chop somonya bopurun siming mani neng ang man pura ma ke nai mani ke borok no nai mani hamia saya nai mani ke tawa ke noi ma soliu noi ma sangi tongkha je kila pitra ni theke mata sheja gai je pitra ka miyo ka sheja gai thamun kene na adi ni theke ke je ko adityo ram no je dino mokol phiyo go nai samane adi ni theke ang matai mano acha ke do sing bo putu khlaina har kani ni kogno ke nang phai baba Mangkwthwi le bini Biramani te prani Mangkwthwi le kubui na kariman sungnai da abo tabo lokorok sinamu sung subo haisi do kariman na ja maya da tobo ang uri ni kala samani ba deres ni kala samani bini poribani borok saja man sung ne la bona ri ni kala to nungbo baba nungbo video nokhna ang tha video mani mukumu tv channel bo bihi bo saka kamchili kofur ya duti kofur kani thangu ni samani kok Hingga nini kok wai to kisa milino tongo. Haibon tabo kamni lo korong nai tu kari manya ba bisa saya hingi tong mani kok ta. Kok ang tong le. Aw. Ang hingga namu. Nini kok kisa khaneng tong ka baba. Nini kok kaham ke phayangi tong ka. Borok no puitu sarna bagai se ang to. Baba Goria soyom borong ingera habai kok sapayong ke. Aw. Borok no puitu sarna ni borok no naikol na hi phaimani ke pono na ang masung nekta Baba Goria no sa anita. Acha hingke nono tabuk na phainai ni hingke bo jaga ma phainai. Ano phainani na phainani ke bisangon jo phaiken ke no Podonogor. Bisangon jo phai Podonogor na. Acha baba. Lamawon picture siek tongo. Kiri Baba Goria ashram. Norok korbo nai. Acha. Baba ni pai thago ni mung kisa sini mung kisa rusidi. Ani sini mung ke Rabindra Debrama. Acha berana hambai. Bereka tong ka kolai betongo ani. Acha do. Berana hambai do.